La Comtesse, de Julie Delpy. On sent que c'est un vrai projet personnel de longue date, puisqu'elle en est la scénariste, la réalisatrice, l'actrice principale, mais également la compositrice de la bande-son. Pour résumer, ses fonctions l'amènent à un mariage noble, sans passion, et après la mort de son mari, elle vit une courte liaison intense avec un homme plus jeune qu'elle. Mais le père de ce dernier s'arrange pour qu'ils ne se voient plus, car il veut marier son fils à une autre femme de son âge, ce qui crève le cœur des deux amants et surtout de la comtesse. Un point intéressant avec la narration et la mise en scène du film est que l'amant, incarné par Daniel Brühl, apparaît dans le premier tiers et dans la dernière demi-heure du film, et que tant qu'il est présent, il n'est témoin d'aucun des actes barbares dont il a entendu parler et qu'on voit dans la séquence intermédiaire du film où la comtesse sombre dans la folie après leur séparation. Cette séquence est la version de sa vie que tout le monde connaît, le mythe sanglant. La légende veut que la comtesse ait fait tuer de nombreuses vierges dans son château pour se baigner dans leur sang afin que son corps conserve une jeunesse éternelle. Mais lors de son procès, assez expéditif, des aveux ont été obtenus sous la torture et il pourrait s'agir d'une conspiration organisée par sa famille pour l'écarter du pouvoir. L'histoire de ce personnage a donc tout du registre horreur et tire sur le fantastique. Un mythe sanglant avec des preuves pour et contre, sans version définitive. Au début du film, qui relate rapidement les événements de son enfance et de sa jeunesse, on peut voir qu'elle est très tôt confrontée à la peur de la mort, qui se transformera plus tard en peur de vieillir et mènera au mythe des bains de sang de vierge en quête d'une jeunesse éternelle. Après son procès expéditif et douteux, elle fut emmurée vivante dans sa chambre, où elle fut nourrie par le biais d'une petite fente creusée dans la porte condamnée, jusqu'à ce que la folie l'amène à la mort.